Diana. Umpisan taya pu ngeni ing pamaglame king pangasubli nang mebie ning Ginu. Gampanan taya ing mumunang dake ning kekatang kapagmasusyan, ing solemneng pamagmula ning pamaglame king kasuyuan ning sala. Talakad ing sabla. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampon kapayapan ning Dios a Ibpa tamu, at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie, ing banal a kapulungan, agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ya ing Paskua ning Ginu, nung ngeni parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampong pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal nang misteryo, itamu uli na niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na, babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan, kambe na ning Dios. Ing pamamendisyon king api, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api, palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan king alang angga mung sala. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Misadya ya ngeni ing kandila ning Paskua. I Kristo napun ampon king kasalukuyan, ing kamumulan at kawakasan, ing Alpha at ing Omega, kayangan ing sablang panaun. At ing alang angga, kaya miyabie ing ligaya ampon upaya, king balang panaun ampon manggaman king alang angga. Amen. Amen. King kapamilatan da ring banal, ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu, ampon ingatan. Amen. Amen. Ing sala nang Kristong maligaya ampon sinubling mebie, ipawi na sana ing dalumdum karing kaisipan at pusu tamu. I Kristo ing sulu ning yatu. Salamat. I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. Pakiramdaman taya ngeni ing masayang pamipasyag king balita ning Paskua, ing Exultet. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua, asidalit kayu, sablang anghel na ning Dios, kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu pa nie ing trumpeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum mipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Pustan mung kalukug ya king tula ing lugal a iti, kalukug king masikan nang dalit ning mabilug a bale ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug nang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayat king alang angga nang Ibpa para kekatamu, ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing piesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo tune Kordero petere, at king keyang daya mipabanalan da ding pibale-bale ra ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kapengian, inyang kekayang segipan ing bale ning Israel king keyang pangahalipan. Tinaid e telakit me king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kapengian, anung kapilan liligtas mu la ring sablang sasalpantaya kang Kristo. King karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan, babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian inyang pitlud neng Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang angga lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a lipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulit kekami king metung a talapanatbus a sakdal de gulan. Ing upaya na niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubling mebati ing kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagun ne ing banua king yatu, at king tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusinan daun ing kekang iglesia, tanggapan me ing kandila ning Paskua, para dinasang itabing dalungdung na niting kabengian. Ing tala ning muna a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila, i Kristong tala ning muna a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. O Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari angga king alang angga. Patdan tala ring kekatang kandila, lukluk at pagsandiang gampanan ing liturhiya ning amanu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pigmulan ta ne ing masusing pamaglame. Makiramdam tamu kambe ring tahimik a pusu king amanu ning Dios. Pigunaman tamu nung makananu neng miligtas ing kayang kapulungan king kekaba ning bie nang delanan, at nung makananu neng tinubud ing kayang sariling Anak ban maging talapanatbus tamu. Manalangin tamu king kapamilatan na sana niting kapagmasusyan ning Paskung pangasubling mebie, ipagkalam na ning Ginung Dios ing pangaganap na ning makakabus nang obrang pigmulan na kekatamu. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanitang kamumulan, lelangan ning Dios ing banua at ing labuad. Ngeni, ing labuad, ala yang anyu at basyu ya. King babo ning kalalaman, ating karalumduman, ating Espiritu ning Dios, gala-gala ya babo ning danuman. At ing Dios sinabi na, "Mika atin sala," at linto ing sala. Ikit ning Dios king ing sala mayap. At ing Dios kewani ne ing sala king dalumdum. At ing Dios inaus nang aldo ing sala. At ing dalumdum inaus neng bengi. Makanyan linto ing bengi at linto ing abak, ing mumunang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mika atin suklub king libutad ning danuman, ban gawan nang aduang dake ing danuman, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa neng suklub, at iti pikawani neng danuman babo ning suklub, at ing danuman lalam ning suklub. At ing Dios inaus neng banua ing suklub. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kaduang aldo. At ing Dios sinabi na, "Mipamisan king metung a lugal ing danuman lalam ning banua, ban lunto ing gabun a malangi, at itapin ing mepalyari." Ing Dios inaus neng labuad ing gabun a malangi, at ing danuman a mipamisan inaus nang dayat malat. At ing Dios ikit na king iti mayap. Ing Dios sinabi na kanita, "Sibut la king labuad ding tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini king kilub, at itapin ing mepalyari." Ing labuad misabutanan tanaman, ding sablang uring tanaman a mikakabini, at ding sablang uring tanaman a mikakabungang makibini kilub. Ing Dios ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing katlung aldo. At sinabi ning Dios, "Mika atin dakal a sulu king suklub ning banua, ban mikawani ing aldo king bengi, at maging tanda la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad, at itapin ing mepalyari." Ing Dios gewa na la ring aduang mangaragul a sulu, ing sulung mas maragul panibalan ing aldo, at ing malati kareti Panibala neng bengi, at gewa na la ring batuin. Ing Dios, binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad, barang panibala ning aldo ating bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios, ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mika ayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, lelangan na la ring makakaragul a lasip king dayat malap, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios, ikit na king iti mayap. Ing Dios, pepanwanan na la, ngana, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malap, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios, ikit na king iti mayap ngan. Sinabi ning Dios, gawan ta ing tau, kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayat malatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad. Ing Dios, lelangan ing tau, kalarawan na. King wangis ning Dios, lelangan ne. Lalaki at babai, lelangan na la. Ing Dios, pepanwanan na la at ngana karela, pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan ye ing labuad, at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayat malatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad. Sinabi na naman ning Dios, lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini, atyu babo ning kabilugan a labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi, at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua at ing labuad, at ing eganaganang palamuti ra. King kapitung aldo, ing Dios, inari ne ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at ing sablang dapat na sukat pagtiwalan. Kaluguran na ing ustisya at katuliran, at king lugud na ing labuad keya yang kakapwan. King amanu ning Ginu, melalang ya ing banua, at ding sablang batuin king keyang pangisnawa. Titipunan na ing danum ning dayat malat, anti na mu waring lulunan kareng balat, at ing mangalalam a danuman, anti na mu lang titinggal. Nuan ya ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu. Nuan ya la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing Ginu makalawe ya ibat banua, ding sablang anak ding tau akakit na na. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu. Ya ing talapaglalu ampong kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sana manatila, anti ning pamanalig mi bibili mi ngan keka. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu, king kaayusan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan, aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi. King katataulian ning panaun, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu, kesa king umpisa ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklas kayung makanyan kaku? Pasulungan mu la king lakad da ring Israelita. At ika naman, itas me ing tukud mu, at iyayat me ing gamat mu king babaw ning dayat malat at sagsagan me, ban ding Israelita, midinan la king gabun a malangi, king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ding tau Egipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Faraon, ampon ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku ning adaig a sikan na ning Faraon, ampon ding karu ning panggera at sundalus a pakasake kareti, ding tau Egipto, akilala la ra king aku, aku pin ing Ginu da." Kaybat ing anghel ning Ginu a makauna kareng kalwal ning Israel, minalis ya lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a sias a biga a makauna karela, minalis ya lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan da ring kawal ning Egipto at ding kawal ning Israel. Dapot meralunub ya ngeni ing biga, at ing bengi, ikua nang milabas, e ra ikuang mikanlapitan deng aduang ehersitu kabukas. I Moises, inatyat ne ing gamat na babaw ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat king kapamilatan ning masikan a angin, ibat karin aslagan kabukas, at ing dayat malat milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita, midalan la babaw ning gabun a malangi libutad ning dayat malat. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda king wanan, at king banda king kaili. Ding tau Egipto, tinagal la king kagulutan da ring Israelita. Ding sablang kabayu ning Faraon, ding karu na ning panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang manugsuma la, ing Ginu, betiwan ne ibat king balamu a sias a api ing biga ning ehersitu, at ing biga ning ehersitu ra ding tau Egipto, at ligalig na la king lawe na. Mikabit-kabit la parulang deng karung panggera, at halos e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Egipto, "Tara, matras ta karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban kareng tau Egipto." "Iyatyat me ing gamat mu babaw ning dayat malat," ngana ning Ginu nang kang Moises, "ban ing danum magsakubli kareng tau Egipto at kareng karu nang panggera, ampong kareng sundalus dang pakasake kareti." I Moises, inatyat ne ing gamat na babaw ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik ya king sadyang kelaman na. Ding tau Egipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu, belusuk na la libutad na niti. King pamagsukbli ning danum, limbug la ring karung panggera, at deng sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Faraon, at tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita, ikua ra nang mekadalakit king dayat malat, babo ning gabun a malangi. Kabang ing danum antimo waring pader, king banda king wanan at banda ra ring kaili. King aldo a ita, ing Ginu linigtas ne karing Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke ding tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksian na ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing Ehipto. At ing balen, miyatdayanan lang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises a talasuyu na ing kapanwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita itang dalit bilang parangal king Ginu. Dalitan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe a e mu nanu. Dalitan taya ing Ginu, tagumpe a e mu nanu. Dalitan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mitmung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku. Ya ing meging kaligtasan ku. Ya ing kanakung Dios, pupurian kami, ya ing Dios nang Ibpa ku. Ing Ginu metung yang matapang a gereru. Ginu ing keyang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ring Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing opisyal da ring sundalus mengalumud la, king kadayat malatan da ring timbu. Mitakpan la king pamagsakoble ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk. Abandi mu at gewa meng pagkarinan ing santuaryu. O Ginu, ate lakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu ya ing magari, manggaman king alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibat pa king kamumulan, pepatalastas mu na la ring pagmumulalan a pasari na ning bayung tipan. Itang dayat malat a malutu, larawan ne ning pangabinyag mi, at ing kapulungan a meyatbus king pangayalipan, waga ning makapauna ning kapulungan mung bininyagan. Mananu na sanang ing balang bansa, mirakayanan ya king kasalpantayanan at kalam a tinggap ning Israel, at miras ya king panibayung pangabait king Banal a Espiritu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu miras kanaku, antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding gamlame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da king karelang labuad. At pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo, kinalat ku la karing bansa at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni, lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan. Inya sat ding tau ngarang sasabi tungkul karela, deti ila pin ding memalen ning Ginu. Mengatabi la king kayang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot pigmasakit kami, ing banal kung lagyu, a lepastanganan na ning bale nang Israel karing bansang karelang disan. Inya pin, sabian mu king meto balen nang Israel, ing Ginung Dios sasabian na ini, daraptan ku ini, e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu. A leko yu dangal busal da ring bansang kewangasianan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal busal da ring bansa. At kekayung lepastangasan busal da. At ding bansa, akua rang akilala ing aku ing Ginu. Ing Ginung Dios ya ing magsalita, potang iyagyag ku ing kabanalan ku king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu anguan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ke kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapaindiring idolo yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili kami kekayu ing bayung espiritu. Ilako kami ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing Espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing tuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binye ku karing pipumpunan yu. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mauyay king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya kung milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku, neng agaganaka ku ing milabas aldo. Nung makananu kung papunta king makapagmulalang tabernakulo, king bale ning Dios, karin ku painturu. Busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabal mu ing sala mu ampo ing katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku, at tayran da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pekausautan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, ning Dios a babie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios a kakung Dios. Purian da ka kambe ning lira. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, datang ampon manatili ka kaniting sakramento ning lugud mu. Itubud mi ing Espiritu ning pamanampun mu kareting sablang umenang mibait pasibayu king binyag. Iti sanang dapat ning malu kaming kasuyuan, tanggap kaganapan king kapamilatan ning maragul a upaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gloria in excelsis Deo.